Jam e kisiyee yo wonu e men, aray mi hiwrike on, mi landike si hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon, e kala nokku ka wonɗon, e saa'i mo wonɗon e muɗum, yo Allah waɗu hara ko jam e kisiyee heeri e meɗen en fow. Haray ko Paykun Juntu hewti ɗoo hannde kadi no woowiri non, hewtingol on taali tinde haala Pular. Haray no yi'irɗen non, jumaaje ɗen jooni heɓugol tammu on haray no faaɗani on tigi seeɗa, sabu an ɓay nde miɗo waɗa taalol, hara on tigi no jooɗii, deƴƴintini, hara yewtay kadi ko nani, hara kadi ko ko yiɗuɗon nanude, ko ɗum addata Paykun Juntu ɗoo. Ko ɗum hannde kadi si tawi haray ko asewe on, mi ari ɗoo jooɗagol yeeso mooɗon. Haray ɗoo ɗum haray onon winndanɓe lan ɓen on fow on hiwraama, mi landike on si tawi hiɗon e jam. Haray en hiwrike ɗoo Hajja Mariama, New York City, on jaaraama, on jaaraama. Haray en hiwrike ɗoo kadi ɓe Australie ɓen, on fow on jaaraama ton. Haray mi hiwrike ɗoo kadi Miss Baw depuis Sénégal, an kadi a jaaraama. Haray on fow mi hiwrike on. Paykun Popodra, a jaaraama. Ko ɗon men rewata men yaha Juntu. Haray mi hiwrike on, mi landike si hiɗon e jam. Onon wonɓe Canada, onon wonɓe France, onon wonɓe Suisse, onon wonɓe Gabon. Haray on fow hiɗon hiwraa, hiɗon salminaa kadi, gooto yejjitaaka. Haray miɗo lanndo on si tawi hiɗon e jam, en naatina e taali e tindi e haala Pular. Hannde taalol men ngol ko njulaajo wonunoo marnooɗo jawdi. O golliri jawdi on moƴƴa, tawi himo mari ɓeynguuli ɗiɗi. Ɓeyngu makko gooto on no mari, ɗum ko ɓeyngu arano on, on no mari ɓiɓɓe ɗiɗo, wi'eteeɗo Bayillo, kañum e Sori. Debbo makko ɗimmo on, on no mari gorko kañum kadi gooto, ɓiɗɗo wi'eteeɗo Aadama. Haray ɓee ɗoo ɓe woni ɗon, mawɗo on hewti e duuɓi goo, eɗen anndi goɗɗo si hewti e duuɓi, ko law on tigi sakinotoo ɓay no anndi haray senndoygol ngol tirtu ka tawata haray ko baaba gootooɓe piiji ɗin haray ɓe laafii, en fow hiɗen anndi. So yeƴƴitike hannde mo kala ndaarii ka mun, hiɗen anndi affaire baaba gootoyaagal on. Piiji ɗin wonaa ko weli fii. Si tawii tun on tigi suddiiɓe woni nawlindirɓe, ɓe fow hiɓe mari ɓiɓɓe worɓe, mawɗo on tawi wota hare waɗoy, hara yo eto o senndana ɓe jawle, kamɓe kadi mo kala maɓɓe henndoo jawdi muuɗum, si tawii feƴƴay makko. Hara yo senndani ɓe, waɗi pecce tati. O jonni mo kala maɓɓe feccere, o wi'i, "Si feƴƴii e an, an ko ɗun ɗoo, an kadi ko ɗun ɗoo, an kadi ko ɗun ɗoo," mo kala mun ko fuɗɗitoroo jawdi. Kono waati debbo arano on, ɓernde makko hari tawi waalaaki e ɗun ɗoo wondema, kanko ko kanko attaa jombeede ɗon, ko kanko attii arde ɗon, ko kamɓe yanngodi haa ndin jawdi heɓi. Haray ko honno waawata ɓiɓɓe makko ɓen e ɓiɓɓe woraaɓe waawata fotirde? Debbo ƴon galle o wi'i, "Ka ɓee ɗaa woni ɗon ɓiɓɓe an, ko ɗoo ɓee, oo ɗoo kadi, ka ɓee ɗaa woni ɗon ɓiɓɓe an, ko ɗon oo ɗoo kadi woni ɓiɗɗo an. Ɓee hino fotanammi ter. No anndirɗaa non hiɗa yiɗiri ɓiɓɓe maa ɓen non. Neene oo ɗaa kañum kadi, neene Adama kadi no yiɗiri non ɓiɗɗo mun on. Miɗo yiɗi ɓee ɗoo ɓe fow." O wi'i, "Awa, haray tigi tigi on, kanko doo ɓernde makko waalaaki e ɗun ɗon." O wi'i, "Awa, mi tanƴinaaki non tagaaɗo heɓay ko yoni ɗun. Sabu piiji ɗin welaa fii." Mawɗo on ko yahoowo yeeya, yeeyita, sooda, soodita, ñawloo, ñawlira, jonnira piiji ɗin fow. Haray hiɗen anndi goɗɗo, si a woni yeeyoowo njanɗuɗo, si mi wi'ii njanɗuɗo, ko yaajiraaɗo ko yeeyetee kon, a heɓay halfinooɓe ma, a heɓay ñawlotooɓe ma, a heɓay kadi ñawliiɓe ma. E ɓe ñawliɗaa an kadi. Fow no ton. Ñannde goo o inni ka o yahata yeeyugol ton, ka yaaretee ko lebbi 3, no woɗɗi. E ɗin saa'iiji, hari ko wi'etee kon oto alaa. Ko yo on tigi seppu, maa ƴetta puccu, si no mari feere. Kono ɓay kanko tawi feere nden no yaaji, hari himo jogii puccu. Himo jogii kadi babun. Babun kun ko ɗon o waɗata dolle ɗen. Puccu ngun ko ɗun o waɗɗotoo. O waynii ɓeynguure makko nden. O wi'i tigi tigi on, haray himo yahude. O tanƴini non ɗun ɗoo no gasa. Haray ko safaari makko sakkitordi ndin nii, sabu si tawi feƴƴoyi ɗoo hannden kadi, haray ko sukaaɓe ɓen o faalaa yo yahu kañun kadi watta waɗde ɗun ɗoo. O immii nden ɲande, o waynii ɓeynguure nden. O halfini worɓe ɓen suudu ndun, o wi'i, "Awa, ko onon woni ka haa mi arta. Ko yo on danko neene mon en." No woowiri non, o ƴetti puccu makko ngun, o ƴetti babun kun, o haɓɓi marchandise ko yeeyoyta kon fow haa moƴƴi, o nangi laawol. O seppi, o seppiri non haa niɓɓi. O fowtoo ko non o woowi fowtorde. No woowi yeeyirde non kadi ko argol, wonaa wonde haray ko nokku ngootu o yahi woni, ko argol ɗoo e hoɗo, o yeeya ɗoo hande, o feƴƴa ngon hoɗo ɗon, ko non o yaarta ɗin lebbi tati ɗon, haa o hewtoya non e saare mburɗe janɗunde nden, ko ton tigi tigi o fokkiti, kono koy ca'oytos koy ɗoo fow kadi o rewa e makkoy. O yaari non ka woowi rewde hen fow, o yaari non, o yaari non, haa o ari ɗon e hoɗo, himo woowi arde ɗon. Ɓe yewti, ɓe inni mo, "Ene, a yahii e hoɗo kaari wo?" Ngon hoɗo ɗon, ɗon no takki. Ɗon ko caangol lumbetee. Ɓe inni si o yahii ɗon. Ɓe inni sabu ɓen ɗon julaaɓe ɓen fayda heewaa hewtude ka maɓɓe ton. Haray hiɓe tampiri fii piiji moƴƴa no gasa si o yahii, o waaway marsinde. O inni, "Ha, kono si tawii o yahii ton, ko caangol kadi lumbetee. Haray o anndaa si tawii ɗun waaway moƴƴande mo. Sabu ko puccu e babun o jogii, ko o gooto kadi." Ɓe inni, "No caangol ngol no weli lumbude, ɗon wonaa wonde ko ɗuma. Si a yahii, hiɗa waawi arde haa ka binde caangol ɗon. Si a faalaa waalaa ɗon, si tawii a tawii niɓɓi, bimbi feƴƴa." O wi'i, "A, yo o ɗaɓɓito arsike makko." Ɓay hari o nanii innde ngon hoɗo kono haa hande o yahaali ton, yo eto yaha ton. On tuma o ari, o ari haa e binde ngol caangol. Kono tigi tigi tawi niɓɓi. Tawi lekki no ɗon, lekki njanɗuki. Ki wiifitii dow, si a yii tun dow on no waɗi baape moƴƴa. Ley makki on hino foti. O inni jooni, yo waalo ɗoo o fowtoo, si tawi o feƴƴa. Ka o waalii ɗon, on tuma o huɓɓi yiite fii yo wulnu ndiyan, ɓay tawi niɓɓii, ko non o woowiri. O huɓɓi yiite, o wulni ndiyan. Neeɓaali woni seeɗa ka o waalii ɗon, henndu wulndu wifi mo, wifi ɗon fow, wifi baape ɗen, yandi tun si nayi no wayi wa si tawii wano ka men si ndiyan ƴawii, faalaama arde, hiɗa anndi si tawii ardi taw henndu ɗoo ɗan saaƴu, henndu wifay moƴƴa, haa o sikki taw kii lekki wurin ko ɓoroto woni, hakken ko ndu henndu tiiɗi. Tawi kadi ko henndu wulndu. Neeɓaali o wi'oyi yo daro tun, tawi goɗɗo darike yeeso makko. Waw tun wa maƴande nde wootere. Jinnaaru dari yeeso makko. Jinnaaru ndun tawi no wonti goɗɗo. Kanko tigi taw hakken e anndi nde wonde a heɓay kulol, hay haala yaltataa. Ko ɗun ɓe innata, ɓe inna wo ko mbeelu ɲoƴƴi on tigi. Tawa hara a maraa hannden kadi doole, hay e fus, si wonaa ko ŋalaw tun wonan ma, on tigi no waawi uddirde hunduko on si ɗi daroo ɗon. Jinnaaru ndun inni a arii a huɓɓii ɗoo yiite. O inni hari neene an no nawni moƴƴa. Ka huɓɓuɗaa ngee yiite ɗoo, ko ɗoo warɗaa neene an. O inni mi warete non, an kadi. O wi'i, "E? Min mi anndaali neene maa ka mi huɓɓi yiite ngen ɗoo." O inni hari haa hannde goɗɗo ayi no rewa ɗoo. O inni, "Ah, hoɗo dey miɗo anndi no yeeso ga. Si tawii non goɗɗo e rewa ɗoo, min ko hannde mi fuɗɗii rewde ɗoo." O inni, "Min non hari mi anndaa neene maa no ɗoo, sinaa ɗun mi huɓɓataano ngee yiite. Mi anndaa ko e hoore neene maa mi huɓɓi ngee yiite. Min miɗo sikka ka leydi tun." On tigi no woowi mooɓirgol, ƴetta, mooɓa lekkoy, ɗaɓɓa ɗaa kaaƴoy ko moƴƴina ko wi'etee kere, fii ka joɗɗina, himo jogii ko wulnirtee ndiyan kon ko waawa satalde, o joɗɗina hoore ɗon, o wulna ndiyan ɗan, kanko non o woowi warrude. O wi'a ko ɗun wari neene makko, jooni ko wonkii makko kin o faalaa. On tuma jinnaaru ndun yaltini kaafa on, kaafa kan, inni taƴa e hoore makko nden. O wi'i, "Awa jooni mo lanndii jinnaaru ndun huunde wootere." O inni, "Hari mi anndaali neene maa no ɗoo. Mi anndaa ko ko mi waɗi. Mi tampinii ma. A wi'i a ƴettay wonkii an kin ɓay mi warii neene maa. Jooni mi faalaa yo a newnanan huunde wootere. Min, ko mi njulaajo mawɗo. Si min ni njulaajo mawɗo, miɗo joganii yimɓe piiji, yimɓe no joganii lan piiji. Ɓeynguure an nden no ton. Mi faalaaka si mi maayii yo gere waɗu ɓaawo an. Sabu jawle ko yimɓe halfinimmi, maa sabu jawle ko mi jonni yimɓe. Ko min tun anndi, ko min tun waawi jettindirde ɗun ɗon. Jooni mi faala yaa newnanan. Mi yiltitoo ka hoɗo amen. Mi etoo, mi waawa wattugol ɗii piiji ɗoo ko waɗi ɗoo. Mi inna ɓe, mi jonnita ko mi ñawlii kon e ko mi halfinaa kon. Sabu ɗii piiji ɗoo ko masiibo si mi alaa, miɗo anndi waɗoyta. Mi torike ma ɗun ɗon. Mi artoyay haa mi hewta ɗoo. Ko min jonnu maa konngol lan, mi jonni ma ahadi an. Jinnaaru ndun inni, ɗun ko balɗe jelu? O inni, oo'e naa balɗe dey. Ko lebbi 6 mi lanndi maa yaa jonnan. Ko ɗun waɗi si mi wi'i lebbi 6, woɓɓe no halfini mi mbuuɗi ɓen ɓe alaa ɗon. Woɓɓe no ñawli lan, mi yahataa ɗoo tun mi wi'a yo ɓe jonnan ɗon kisan. Ɓee ɓe mi ñawli kadi, mbuuɗi maɓɓe ɗi wonaa wonde haray miɗo jogii ɗi ka junngo nde, wonde ko si mi yeeyii mi yoɓa ɓe. Ɗun ɗoo fow haray ƴettay saa'i pooɗiiɗo, ko ɗun waɗi si min yaa jonnan lebbi 6. Si lebbi 6 ɗin hewtii, mi artay haa mi hewta ɗoo, mi tawa maa ɗoo, ko min jonnu maa konngol an. Jinnaaru ndun wi'i, onon tagaaɗo on maraa jikke goy, on maraa konngol. Si a waɗoyaali ɗe ɗun ɗon, si mi yahii, mi mulay ɓeynguure maa nden fow. Hara le ko sabu maa waɗi, ko an tun le bonnimmi, ɓeynguure maa nden hedditiiɓe ɓen bonnaa lan. O wi'i, mawɗo njulaajo wi'i, min kadi mi jonnii ma konngol maa, newnanan mi yiltoo. O wi'i, awa, o newnanii mo. O woniri non, ɓe inni lebbi 6, wonaa yo feƴƴir hay ñalaande. Gorko on immi, hino lakka, ƴetti puccu ngun, kañum e babun kun, e piiji ko rondi kon. Hucciri kadi ka mun, seppi haa hewti. Ɓay fayda ko wi'etee ko seppugol. Babun kun waawataa dogude moƴƴa. Puccu ngun ko waɗɗori ngu ko fii wata tampin mo, tampugol mo yaadu ndun. Kono yaadu maɓɓe ndun haray ko yaadu ñeegoowo, ko yaadu fayda kañum e wonɗo seppude fow hino fota. Sabu babun kun ko rondi kon no ɗuuɗi, ko dongal teddungal. Ɓay o hewtii ka makko, ɓe fow tawi ɓe ŋalɗi. O ari o naatiri ka debbo ara non. Naatugol makko ton, o ari o tawi gorko nder ton. Hay e gooto miijanooki o yiltotono on saa'i ɗon. Hay e gooto habbanooki. Ka wooɗo yawde lebbi 3. O yahi ɗoo tun jooni non balɗe o hewti. Ko ɗun waɗi si tawi goɗɗo ko moƴƴo, a yi'ay ko moƴƴi kon. Si tawi kadi ko a bonɗo, a yi'ay kadi ko boni kon. Gorko on ari tawi o gorko ka nder suudu mun. Ɓay hari ka suudu debbo ɗimmo on o yaltirno. Jooni en anndi, ɓay en anndi ko tour tour ɓe waɗata, si o arti ka suudu o ɗaa o yarata. Ara non. Jaka on no addi ton gorko. Ehe, tayre ɗoo ko ɗoo wi'etee ko tiinde e taasande, alaa ka goɗɗo doga, alaa ka goɗɗo suuɗoo, alaa ka wowlaa kadi fus. Ɓaawo artun o udditi, mo mari saabi. Ɓe no anndi kanko o luuɓataa ɗon, a anndi haa yontigi haray ala yonti no woni tun, no waali fowti ka muuɗum. Allahu akbar. Gorko mo tawi ton o lakka, immi no diwna. Debbo on kan tawo fow woni ŋalaw, kan kadi no ŋarɗinno no yeeso jinnaaru ndun. Gorko on fuɗɗi immaade waɗa ɗuma. Kanko jon galle on, o wi'i an gorko on, o wi'i ka waaliɗaa ɗon waalo ɗon. O inni sabu naa a yawii lan. Fus a waɗaa lan. Ko ɗoo waɗimmi, naa an. Gorko on fuɗɗi ma, o wi'i si a immike ɗon tun, an gorko on, haray a waɗii sabu yo mi taƴu hoore maa nden. Kono si a waalike ka waaliɗaa ɗon, wonu ɗon, fus mi wattaa ma. Sabu naa an bonnimmi. Gorko on, o njulaajo, o miijii ka ɓernde makko. Ah, min ko mi wonɗo e mayde nii, hay on anndaa. Ko lebbi 6 heddanii lan ɗoo maayugol. Ko honɗun hannden kadi ɗoo mi piirata ɗoo e fii goɗɗo? Debbo on tawi waawaali wowlude haala. Alaa ko honɗun o mari ko o wi'a. Ɓaa wi'ataa accanam, maa wi'ataa mi tuubii, a wi'ataa ɗuma. Ko piihun ko si a bonnii bonnere hun tosokun, si wi'aa goɗɗo a tuubii maa a waɗii ɗun ɗoo. Ɓe waali ɗon haa weeti. Jon galle o wi'i oya gorko on o yalta. Ɓaa weeti bimbi. Jon galle o noddi ɓen makko, wi'i waɗan mo ko ittirte kooƴe. O waɗani mo, o itti kooƴe. Oya hay si nokki ɗo taw wonay ɗon taw ko minitiji taw waɗata, si tawi o maɗɗo haray mo diwna. O moɗi, sabu si a nani ñaamugol, ko si tawi haray ɗa hentini, ɓernde nden hino welti, hiɗa reeni kadi ko wonɗa ñaamde, ko si nan haray on tigi ko yo moɗu. O moɗi. Jon galle o wi'i yo waɗan mo ndiyan, o yaha o looto. Tawi jooni weeti, jooni fow yi'i, ɓay jaka hari jamaa on hino andi. Fow ŋalɗi kadi taw. O gorko waali ka o himo ɗo kadi o waɗanaama o itti kooƴe. O naɓanaama debbo waɗani mo ka ndiyan, inni yo yahu o looto, oya yahi looti. Jon galle o wi'i yo yahu. Gorko on hucciti. Ɓay o yalti ko e suudu huɗo, ɓay o yalti ka suudu. E nder yaltugol nder hoggo maɓɓe ngon ton, ɓay ka jon galle won ɗon himo mari suudu, suudu ɓeyngu makko aranon, e suudu ɓeyngu makko ɗimmon, e suudu makko ndun kanko, e suudu sukaaɓe makko ɓen. Non hiɓe waɗi hoggo, no a hiɓe clôture fow. Kono ko leɗɗe. Ko wi'etee kon ñagara, ko ɗun howiraa. Ɓe waɗi baafun ka naatiree. Gorko tawaaɗo ka ɓeyngu njulaajo on, ɓay o fokkiti, himo ñentoo hakkunde cuntuuji ɗin, laawun kun ko ɗon rewi, yaltoyi yehi, hiɓe waɗi ko wi'etee kon dambu hoggo. Anndi ka men ɓaawo ɗoo hari ko si ko baafal waɗetee, maa ɓe waɗa dambu hoggo. Ko woni dambu hoggo? Ko ɓe moƴƴin ko a ƴawiri wa escalier, ko non waɗaa ka hoggo. Ko ɓe waɗayno ɗun fii wota be'i ɗin naatu. Haa o hewti ɗon, himo sikka tun hoore makko saamay e leydi. O ari o ƴawri, o ƴawi dambu hoggo ngon. O tawi fus waɗaali mo. O jippori telen ngoya senngo, tawi fus waɗaali mo. O kontini o yehi, kono tawi o hoolaaki. O waawaali hay yeƴƴitaade, mo huli hay yeƴƴitagol wota taw hara goɗɗo no ɓaawo makko. Hakken ko tawi o hoolaaki ɗun ɗon. Debbo baataajo on haɓɓi piiji mun ɗin. Immi yehi ka mawɓe mun ɓen. On tuma, ɓe lanndii mo, ko honɗun addi mo? O wi'i kanko e moodi makko haɓi. Ɓe wi'i, "Ko honɗun waddu ma e moodi ma?" Tawi o waawataa haalde. On tuma, jon galle on noddi ɓeyngu mun ɗimmo on, noddi ɓiɓɓe mun ɓen. Kono o haalnaali hay gooto tawo ko honɗun woni honɗun. O wi'i ɓiɓɓe makko ɓe yo ɓe ar ɓe walla mo ka ɓe windi ɗon yimɓe ber ko ñawli mo kon. Ɓe ndaari. Yimɓe ɓe o ñawli kan kadi ɓe o joganii ɓen, ɓe ndaari. E nder ɗin lebbi ɗon, tawi ko e ɗun ɗon jooni o woni. Ko yo o yoɓitu ɓe o ñawli ɓen. Halfinɓe mo ɓen, himo nodde ɓe, wi'a yo ɓe aran. Kono fow hino ŋalɗi. Si goɗɗo kadi o wi'aama o maayay, ɗun ɗon ko si on ti ari tun e hoore on tigi si o annda. No gasa min o jooɗiiɗo miɗo haala ɗoo, mi yewtay ɗun ɗon, kono haray mi anndaa ko haa honto ɗun ittiri. Kono mi yewtirta non, no wayi wa mo wi'i ganndal hino weli, a maraa ganndal, wi'u hiɗa faalaa ganndal, kono a anndaa ko ganndal weli kon. Maa a inni ɓiɗɗo hino weli, a maraa ɓiɗɗo, wi'u hiɗa faalaa ɓiɗɗo, kono a anndaa ko ɓiɗɗo weli kon. Aa mo wi'aama kadi maayay, ko kanko tun waawata anndude ɗun ɗon, ko haa honto ɗun watta. Tawi ñaametee o ɗuyti. Piiji ɗin fow tawi jooni ɓe tawi tigi tigi ɓe waawaali faamude. Kan kadi mo anndi o yewtay ɓe, o yewtay ɓeynguure makko nden. Kono ɓay kadi o ari o tawi ɓeyngu makko waɗa a waɗi ɗun ɗon ko waɗi ɗon kon. Tawi ɗin piiji ɗon hawraa e makko. O woni e yoɓitugol ɓe o ñawli, jonnita ɓe halfinɓe mo. On tuma esiraaɓe makko en ka ɓeyngu makko hooti to ɓeyngu ara non ɓen immoyi ari. Ɓe inni kamɓe dey ɓeyngu ma tawoyi men to wi'i hiɗon haɓi, men sikkuno non ɓay hiɗen anndi ka men, si tawi jon galle on e ɓeyngu mun si haɓi, si ɓeyngu on dogi yahi, si woni balɗe, ko si ko moodibbo on jokkitata maa ɓe immina e woɓɓe jokkita. Kono non ɓee ɗaa ɓe habbii, ɓe habbii haa ɓe tawi araali. Ɓe ari, ɓe lanndii mo, ɓe inni men yi'ii ton ɓeyngu ma. O wi'i hiɗon haɓi, kono men yi'aali hay gooto ɓaawo makko. Ko men ar men annda, hara ko honɗun waɗi? Men nanii kadi wonde hiɗon jonnitude ñawliiɓe on, hiɗon jonnitude halfinɓe on, hiɗon hoolaale ɗoo. Jon jawdi o wi'i, ɓeyngu an o tooñii lan. Si o wi'i meɗen haɓi, jooni yo haalan mo ko honɗun waddi men. Min mi wayraa meɗen haɓude, min fus waddaa men. Ɓe inni, a kamɓe le o yahii ton, wondema o wi'i hiɗon haɓi. Men wi'i yo men ardu e makko, ɓay hari ɗoo men faala men ardu, kono o jaɓaali. O wi'i ko kanko anndi honɗun bonni. Min ɗoo, min o bonnaa lan hay fus. Tawi ɓe faamaali. Kono en anndi ka men, no yewtiten non, si huunde waɗii fow annday. Haray yewta, yewta haa esiraaɓe ɓen faami ko honɗun tigi tigi waɗi. Kono ɓaa Alla waɗi jon galle on kanko o wi'aali goɗɗun. Hara esiraaɓe ɓen hooti, ɓe yahi ɓe addoyi ɓiɗɗo maɓɓe on kadi. Ɓen yo won ɗoo jooni, haa si moodi makko wi'ii mo yo waɗu goɗɗun goo. O woni ɗon, kono tawi o suusaa ndaarde on. On tuma woniri non haa tawi jooni lebbi 6 ɗin ɓattike. O noddi ɓe. Ɓe fow, o yewti ɓe, o wi'i, "Haray mi yawno haa nokkel kaari. Ɗun ɗoo feƴƴiri," no o yeeti ɓe fow honno feƴƴiri. O wi'i non, "Haray ɗoo jooni ko balɗe 10 heddii, maa mi yaha mi nootoo ka oya wi'immi ɗon, ka jinnaaru ndu wi'i ɗon, haray o warammi." Ɓe inni, "A, ɓay jooni on dogii on arii gaa, haa on hewtii ɗoo, hay so on yahaali." Ɓe wi'i, "Kono ko jinna wonɗen e wolde fii mun. Si tawii mi waɗaali ɗun ɗon, on fow o aray ɗoo, o lanna fii mon on fow. Kono hay si wonaa ɗun ɗon kadi, ko ahadi men haldi. Yo Alla dandu goɗɗo bonnude ahadi. Ndu jinnaaru warimmi, mi maayay. Ndu jinnaaru waraa lan, mi maayay. Ka Alla muuyanimmi ɗon, si ko ɗon mi nodditiraa, alaa haray ko mi waawi. Ko maa mi nootoo. Alaa ko geraaka." Ɓe ndaari kadi, ɓe tawi ɓiɓɓe makko ɓen ndaari, tawi kadi haray tigi tigi on, goonga ko o wi'i kon, ɓay haray si tawii jinnaaru ndun, si araali ɗon, on tuma wonaa kanko tun warata, ko ɓen non ɓe fow. Ɓe wi'i, "A, alaa ko ɓe waawi." Ɓe woni e wullugol. O wi'i o faalaa kadi yo tawi gooto wullu mo ɗoo haa kawtal ngal annda. Ko kamɓe tun anndi. Ko kamɓe tun o haalani, kanko ɓeynguure makko nden tun o haalani. A wi'i, "Awa." On tuma jon galle on, ɓay balɗe 10 ɗen ka yonata ɗon, o immii. O immii, o yahi ka kanko e jinnaaru ndun ka ɓe haaldi ɗon. Ɓay o yahii, deƴƴi. Ɓeynguure nden anndaa. Ɓe warano, ɓe waraaka, ɓay goɗɗo o yaadaa e goɗɗo. Goɗɗo nela, hay gooto alaa kadi neleteeɗo ara yottina. Ɓe waɗi e ɓernde maɓɓe, a, ɓay jooni ɗoo tigi tigi on neeɓi. Haray jooni o maayi. On tuma debbo arano on ko honɗun waɗi? O yahi, o waɗi mbileyaagal. O wi'i ɓay hari jon galle on hino sendi jawdi ndin, waɗani mo kala feccere. O yahi o waɗi mbileyaagal haa ɓiɗɗo debbo arano on, o watti on baali. O waɗi mo ɲandeyaagal, o watti mo baali. Ɓeyngu makko on, o watti on ɗon nagge. Ko o watti neene on nagge, o watti ɓiɗɗo on baali. Ɓe woni ɗon. Wooda ɓe hatto, ɓe inna, "E, jon galle on, jon jawdi on, alaa ka yi'eede ɗoo. Ɓeyngu makko kadi arano on, e ɓeyngu makko ɗimmo on, e ɓiɗɗo mun on, ɓen kadi mutiino ɗoo. Ɓeyngu makko arano, ɓe, a, ko kamɓe yaadi, hiɓe yaadi, on anndi ka ɓe yaadata ɗoo yonay lebbi 3. Haray mi tanƴini, haray hiɓe faalaa kadi yaade nokku." O ƴetti jawdi ndin fop, o jonni ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe fuɗɗii julorde, ɓe woni e mun. Woni ɗon, jon galle on ka yahunoo to, ɓay o yiidi e jinnaaru ndun. Jinnaaru ndun hakken ko tawi kon ŋalɗi e makko. Goɗɗo wi'i warete. A immike, a arii haa a tawi kadi on ɗon waroowo ma on, a wi'i hino lan ɗoo wara. Jinnaaru ndun wi'i ɓay tawi ko jinnaaru ndun ko julɗuuru. Ndu inni mi yarlike neene an. Ko wi'unoɗaa mi kon hari a anndaa si huɓɓuɗaa ɗoo yiite ngen, ka huɓɓuɗaa nge ɗoo, ko sabu ɗun ɗon kadi mi accir ma. Kono non mi jogoto ma ɗoo tawo. Sabu no woodi ko mi reeni, kono ko min tun woni ɗun, a wonay ɗoo tawo. Ko ɗun waɗi so o woni ton. O woni ton lebbi 6 kadi. Lebbi 6. Tawi jooni ɓeyngu makko arano on hettiino galle ɗen, kañun e ɓiɓɓe mun ɓen ɗiɗo, Baylo e Sori. Tawi Aadama kan e neene mun, oya ko baali, oya ko mbeewa. On tuma lebbi jeego ɗi yoni. Jinna wi'i ngin, inni jooni hiɗa waawi hootude ka maa. Jinna wi'i ngin ƴetti no wayi wa ko kaaki. Ya anndi ko wi'etee kon ka meɗen kaaki poopo, kaaki njani. Ko ɗum ɓe waɗata si tawii goɗɗo yahiino wano ka marchéji a soodii gâteau, ko e ɗin ɓe watta. Jinnaaru ndun no morli ɗum haa moƴƴi, moƴƴiri no mulli ɗi, no wa sa yi'i no wayi tun wa balorre, kono ko kaaki moƴƴiniraa. Jinnaaru ndun wi'i, "Mi jonnii, mi okkii ma ɗum ɗon." Jon jawdi on wi'i, "Ko honɗun ɗum mi watta?" No o inni, "No a hewtoyay, a annday ko honɗun waɗataa ton." O inni, "Ko a waddoy non ko ndiyan woni nder ton." O wi'a, o inni, "Ko mi yaru?" O inni, "Min naane ma ka yarde." O inni, "Nde hewtoy wo, mi anndinte on tuma ko honno waɗataa." O inni, "A ko honno non mi anndita?" O inni, "Ay non, onon tagaaɗo hiɗon lanndi. Mi jonnii ma ɗum ɗoo. Mi jonnitii ma teddungal. E ndee balorre, ko wayi ɗoo wa balorre, ko moƴƴiniraa kaaki. Ndiyan woni nder ton, mi wi'i yaa jogo, yaadaa e mun." O inni, "Hay gooto miijataa." Jon galle on seppiri non, ɓay non on tuma ɗon non hari ko seppugol, o jogaaki puccu, ɓay ko arno e mo anndi mo arduda wa wareteeɗo, o ardaano on tuma e puccu, o ardaano e babun makko kun. O seppi. Ko yoni lewru himo seppa. Si o hewti lebbi jeego, yi'uɗo mo woo tawa ŋalɗa. O ari ka makko, o ari ka dambuwaggo makko, o ƴawi. Mo jogii cawlun makko, cawlun tosokun, hay kun janɗaa, wownooɗo ardude, arda e babun, arda e piiji ɗin fow. O jippi, tawi ko ceeɗu. A yi'ay ka woɗɗi annde si ko ceeɗu. Tawi naange no yalti, leɗɗe ɗen hino waɗi ɗowdi, hiɓe mari leɗɗe mango ton, hiɓe mari leɗɗe leemunne. O ari haa ɓay o hewti jamaa on fow mooɓi e hoore makko taw. Ɓen non hedditiiɓe ɓay kañun anndaa kawtal ngal. Ko ɓeynguure makko nden tun anndi hari ko waregol o yaha. Ɓe tawi ɓe yi'i mo, ɓe tawi jaka o maayaali. Himo wuuri. Ari o jaɓɓaa, o jaɓanaa. O lanndii, ah, ko honto ɓeyngu makko ɗimmo woni? Honto Aadama? Ɓeyngu makko ara non inni, "Ee," inni ɓen ɓe yaltin ɗoo, ka yun ɗum ɗoo, baa tun kamɓe ɓe anndi hari ko wartagol won ɗon e yawde. Ka yun ɗum ɗoo ko ɗoo o, ɓe yaltin ɗoo, goɗɗo anndaa honto ɓe yaari. Men sikkuno haray ka makko ɓen o yaari, kono men tawi wonaa ton. Hay ton men yahii, men lanndoyke, men lanndoni ɗo maɓɓe, kala lanndaaɗo wi'i anndaa honto ɓe woni. Haray men anndaa ko honto dogiri, si ko goɗɗo dogidi e mun, e si tawi ko honno waɗi. O inni, "Ɗum ɗon non mi yiɗaa nande e hunduko ma." O inni, "Ko e hewde mi woni, fewndo ɗoo wurin mi yiɗaa ñaande, mi yiɗaa hay fuy, miɗo yiɗaa faalaa ka mi fowtoo. Kono non miɗo faalaa yiide ɓiɗɗo an on. Ɓiɗɗo an heddii ɗon." O inni, "Honto Baylo e Sori?" Ɓe inni, "Ee, Baylo e Sori jooni ɓe, kamɓe ka, ɓay yo anndi ko yeeygol ngol jokkuno ɗon. Hara hiɓe jokki yeeygol ngol. Hiɓe yahunoo ɗoo, kamɓe kadi ka woɗɗi. Tawi jooni kamɓe ɓe yaarde saare goo, ko ton ɓe woni e yaarde, ko kamɓe ɗiɗo yaadata arta. Ɓe yahunoo ton." O wi'i, "Awa." On tuma, jon galle on lanndii, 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 yahi ka mawɓe debbo mum ɓen, debbo ɗimmo on. Hay gooto, ɓe fow ɓe wi'i ɓe anndaa. On tuma, jon jawdi o wi'i, noddi ɗon golloowo goo, o inni jooni haray no faalaa waɗde sadaka. Fii no o hettira nde ɓeynguure makko, maa o annda au moins ko honto ɓe yaari. Ɓe yahi. Ɓe inni wo ko ɓe addan ɓe, o inni wo yo ɓe addu nagge, o hirsa. Golloowo on yahi. Ɓe addoyi nagge. Tawi ngen nagge nge addaa ngen, tawi ko ɓeyngu makko. Ɓe humi nagge ngen. Ɓe addi kaaki. Ɓe hibbi, ɓe humi nge ɗon e ley manngohi. Ɓe addani nge kaaki, nge ƴakka. En anndi ka men, ɓe wi'ay si a hirsay kullum, ɗoo yaa hirsu kun, ko yaa okkor kun kun ñaama. Hara kun weelaaka. Ɓe jonni kun ɗon piiji, kun ƴakki kaaki, ko piiji ko waytata wano sifa wano ɗum ɗon. Kono, Jon galle on ari takko ngee nagge, himo ndaara ngee nagge. No wa'i tun wa si a anndi hiɗa heɓa, o wi'aali o anndaa ko goɗɗo maa ɗuma dey, kono nde o ndaari woo, o yi'ay nagge ngen no ɓantoo ndaara mo. Hin anndi le kullun haajaaka. Haa o miijii o inni, o inni ngee nagge haray ngee no huli hirseede. Kono ko nagge ni, ɓe wi'i yo ɓe ɗuman. Ɓe nangi nagge ngen. Ɓe haɓɓi. Ngee nagge ooli, nge wulli. Ko nden ɲande ɓe yi'i gonɗi no yalta e nder nagge. Fow ŋalɗi, fow huli. Kono non ɓaa nagge ngen waawataa haalde. Kono ko nagge ngen, e anndi si wi'i oolagol, ko haray tiiɗi, nge ooli. Wa'i wa no nge woni e oolagol non, no wa'i si ko goɗɗo woni e wullude. Ɓe yi'i kadi gonɗi no yalta e nagge ngen. Ɓe wi'i, "Awa, ɗun ɗoo waawaa wonde." Jon galle o tawi, hari ko jon galle on kanko duwanoo hirsude, tawi o towni laɓi ko woni non. Ko fondi e ngee nagge ɗoo, ko ɗii gonɗi ɗoo yo yaltu e gite nagge, o inni non o waawataa hirsude ngee nagge. O inni ɓe immi, nge imminaa. Tawi debbo on no, debbo arano on, on no to, no anndi tun ɗoo jooni non lannay woni fes, ɓay ɗoo si hirsaama kan haray lanni. On tuma, o wi'i jooni yo ɓe addan mo, yo ɓe ndaaran mo kadi nagge goo ɓe adda. Ɓe yahi ɓe inni, "Ha, tigi tigi nagge njanɗituge alaa ton, ko ngee ɗoo wonnoo ɗon njanɗituge ngen heddi ɗum fow fayda, fayda ko ƴaƴƴi." Ko wi'etee ƴaƴƴun, ko si wonaali boobo, wonaali ko njanɗi. Wonaa boobo tihol, wonaa mannge. Ko ɗun ɓe inni ko ƴaƴƴi. Ɓe inni ɗun ɗoo waawataa ko hirseede. Ɓe wi'i, "Awa jooni, yo ɓe yahu ɓe adda be'i ɗin." Ɓe inni, "Hee, be'i ɗin non, be'i alaa. Mbeewa ko woota won ɗoo, mbankalle ko ɓeymba." Ɓe inni, "Awa baali ɗin." Ɓe yahi. Ɓe inni, "Awa baali ɗin dey saakaari no ɗoo njandi." Ɗun tawi ko ɓiɗɗo makko on, kono kanko o anndaa. Ɓe yahi, ɓe addoyi baali ngin, ngi ari. Ɓe addi, ɓe humi ngi. Jon galle on ari, tawi jooni o huliti. On tuma o ari haa takko baali ngi. O yi'i ngi baali no susa mo, no ɓattoo mo. Ɓe hibbani ngi haako, kono wonaa haako ngon ngi woni e ndaarde. Ko jon galle on ngi woni e susude, ngi woni e waɗde ko ngi woni e waɗde kon. Kisan hilniti jon galle on. Nduya hendu wulndu wifunoondu mo. Ka o arnoo o huɓɓi yiite ngen ɗon, o wari neene jinnawi ngin, ko sifa ndun hendu tigi kadi ari e makko, hendu wulndu. O tawi, o yeƴƴiti, o ndaari, o tawi, o ndaari leɗɗe leemunne ɗen, leɗɗe mango ɗen, o tawi hendu alaa e wifude sakko ɓay a yi'ay kaaki ɗin no memminoo. Kono kanko, o tawi ndu hendu ɗon, ndu ɗon ndu wuli, ko ɗun ɗon tun wawnoo mo andintinde ɗun ɗon. On tuma o deƴƴintini seeɗa. Neeɓaali o nani hito. Hito ngo wi'i mo, inni wo ko yo yahu o addoya balore nde o jonnanoo nden. O fuɗɗii maƴude, jinnawi ngin wi'i ko min, ko mi jonnuno ma kaaki haɓɓaaɗi ɗin, ko mulliɗi kon, yahu adda. O yahi o addi. O wi'i nagge nge adunoɗaa naane ngen, nge adunoɗaa ngen hirsugol e baali ngi, ƴettu, udditaa ɗon, ƴettaa ɗan ndiyan, wiccaa baali ngin, wi'aa baali ngi, mi faalaa yaa wontu ko wonnoɗaa kon. O inni, "A, ko honɗun baali ngi wonno?" O inni, "Ay non ko on tagaaɗo. Hiɗo landi, hay si tawii au lieu que yaa waɗu fii yaa yi'u, hiɗa landaade lan kadi." Fow taw ɓay yi'ii ɗun ɗon, yimɓe ɓe wondi ɓen fow taw jooni no ŋalɗi. Ko honɗun jon jawdi on woni e waɗde? On tuma jon jawdi on yahi addi. Hari o meeɗaa firtude ɗun ɗon. Ko kun sasawun ɗon o ardunoo. O firti haa o gayni, o yaltini. O inni oya golloowo yo yahu adda nagge ngen. Inni, "A, naa o wi'ino on hirsataa nagge?" O inni, "Jooni adden nge tun." O inni, "A, mi sikki de ko ngen ɗon ɓuri janɗude. Si an ɗoo son hirsi ɗun ɗoo fow si yonataa." O wi'i, "Adden nge." Nge addaa nge humaa. O firti ko way ko wa balore no haɓɓiraa kaaki kaaki. O yi'i hino ndiyan laaɓuɗan pos. O ukki junngo makko ngon ton, o ƴetti ndiyan ɗan, o wicci baali ngin. O inni, "Wontu ko wonnoɗaa kon." Aadama wonti suka ɗon darii. Tawi hay fus, lincun hay fus alaa e makko, sinaa no Alla tagirnoo mo non, ko non o darori. E jon galle on sintiri. Wakkiti to kaalaare mun nden, ari haddi mo. O diwni. Jamaa on fow on tuma udditi hunduko. Fow fuɗɗii sooƴude, fow fuɗɗii wulde. Tawi jooni non, o ari kadi yeeso nagge ngen. Kanko e hoore makko, kanko anndaa goy ko ɓiɗɗo makko on non. Nagge ngen kadi jooni mo humpaa ko honɗun kadi woni nagge ngen. O ƴetti kadi ndiyan ɗan. O wicci nagge ngen, o wi'i, "Wontu ko wonnoɗaa kon." Nagge ngen wonti ɓeyngu makko darii. Neeɓaali himo ɓorninoo guba makko on to, o ɓortii mo, tawi ɓeyngu makko ko no Alla tagiri ɗun non, ko non o darori. O addi, on tuma o ɓorni mo. Jamaa on fow, fow wulli, fow fesi, fow ŋalɗi. Ɓe tefi. Hari ceernooɓe goo no ɗon nokku goo. Mawɓe ƴoƴuɓe. Ɓen hari yewtiino dego jon galle on, wondema ɓeyngu makko arano on mo jombi ɗun ko fewndo jombunoo mo tun, ko neɗɗo bonɗo. Kono anndi piiji goo woɓɓe haala wi'a, "Aa, an hiɗa woni tun e mone an." Ɓe ɲammina, ɓe ɲammini ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on. Ɓe naɓɓe ɓe wallintay ɓe hay force fayda fus alaa e maɓɓe. Jon galle on yahi salligi, o juuli darɗe ɗiɗi. O yetti Alla. O inni jaka ko kanko hirsaynoo ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on ɗo. Lanndaa non jooni ko hombo waɗi ɗun. O noddi ngoo hito jinnaaru ndun. Jinnaaru ndun nootaaki mo. O miijii ko jinnaaru ndun tun waawi mo yewtude, ko hombo waawi waɗde ɗun ɗoo. Goɗɗo kadi goɗɗo wattaaɗo kadi kullun, a waawataa hende ko kaariijo wattimmi ɗun ɗoo, ɓay wonaa yeeso maa ari o inni wontu kullun. Woniri non. Bayillo e Sori ɓe yawnoo safaari, ɓe yahi. Si ɓe ari, ko ɓe ari ɓe fotta e njulaaɓe buy. Ɓe ara, ɓe yaha ka yeetee ɗon, no woodi caangol kadi ka lumbetee. Caangol njanol. Ɓe ari ɗon, hari kamɓe kadi ɓe meeɗaa arde ɗon, kamɓe ɗiɗo. Ɓe ari haa ɓe hewti, tawi ɓe wondi e yimɓe buy. Ɓe wi'i, "Ha, ngol caangol no niɓɓiti." Njulaajo goo wi'i ɗun. Mo Sori kañum e Bayillo anndindiri. On njulaajo ɗon o wi'i, o inni, "Min non neene an e ben an ɓe wi'anno wota mi ukko e ko mi anndaa." Bayillo e Sori ɓe inni, "Aa, en lumbiino canɗi goo. Caangol fow ko caangol, hay si tawii ko hannde fuɗɗiɗen arde ɗoo. E waawataa wi'ude en aray haa ɗoo ronken caangol waawa en sakkaade." Hiɗen jogii ɗe jallo, tawi hiɓe jogii be'i, hiɓe jogii baali, hiɓe jogii tawi ko ɗun ɓe naɓata ɓe yeeyoya, ko ɗun ɓe sooditata ɓe naɓa ɓe yeeya. Sabu ko ɗun wannoo si tawii ka maɓɓe hanno anndoo, ɓay tawi jooni ɓe wattii sooditude be'i e baali, kamɓe ko ɗun ɗon ɓe woni e njulorde. Ko ɗun wannoo si tawii nagge ngen ɗaa e be'i ɗin e baali no ukkondiri ton, tawi jooni fayda waawataa ko anndaade. Oya njulaajo on o wi'i kanko de tigi tigi, wala ɓay ngol caangol ɗoo ɓernde makko nden ƴettaali ukkagol ɗoo. Njulaaɓe ɓurɓe ɓe yiltii. No woodi ka rewoytee kono ton no woɗɗi. Hewtoygol ngol non ka saare njande to ko attii ɓe hewtude woo ko ɓen attotoo marsinde. On tuma Bayillo e Sori wi'i, "Ahaa, men kamɓe ɓe lumbay." Ɓe ƴetti be'i maɓɓe e baali maɓɓe. On tigi ko e laakun, ɓe jooɗtoo laakun kun, kun janɗaa moƴƴa. Ɓe waɗi ton baali ɗin e be'i ɗin, e ɗuma on. Ɓe ukki e caangol ngol. Ɓe yahi haa ka hakkunde, jaka ko noobi tun woni e nder ɗan ndiyan. En anndi noobi on, haray on tigi waɗi pluriel. Ko noora woni noobi. E ɓe, ɗi wayliti bato hunku. Ɗi yi'ii du be'i, si ko yimɓe ɗun no gasa ɗi takko. Be'i e baali, ko ɗon ɓe wayliti kun, kamɓe on kan ko ɗon ɓe lutti. Ko noobi ɲaami ɓe ɗon. Ɗun ewol waɗaa. Addanaa ɓeya. Ɓe addani jon galle on ɗun ɓatakuru. Ɓe wi'i de ɓiɓɓe maa kaari e kaari yawno haa nokkel kaari e caangol kaariwol, haray ɓe luttii ɗon. O wi'a, neene maɓɓe wulli, talli. Jon galle on wullaali fes. Ɓe nayi on anndi gorko woni ɓeni no, gorko wullay. Kono o miijii piiji ka aduna ɗoo, piiji ɗin fof ko ɲamaande. Si a waɗii piiji goo, ko ɲamaande hettataa. Si a faalanaama hoore maa an tun ko moƴƴi, a faalanaaka goɗɗo, a naɓoyay haa kono a wonante jonngi tawa teddii hannde nga tawa waawataa towde, ko ɗun ɗon kadi ɲoƴƴete ma non on tuma, tawa waawataa immaade. Ka debbo on kan, neene debbo arano on, Baylo e Sori ka yewtano ɗun ɗon, haqqille makko ɗen ko ɗon ɗe boni. Ko ɗon o hawki conci. Feetere ari e makko. O dumba, wano feetuɗo dumbirtee non. On tuma tawi jooni yimɓe ko woni arde ko wonaa hiwragol tun faatunde, ko argol ndaara on non kadi. Ɓe inna, "Ee, neene o, ɓee sukaaɓe feeti, o hawki conci, o feeti haqqille makko ɗen boni fes." Ɓay ko sabu ko o dumbaa kon, ko ɗun ɗon jeƴƴintinnoo. Si tawi mokobaa hawki conci mun, watti ɲaamude piiji tuunuɗi, doga yenna. Ka o haɓɓaa ɗon, o fuɗɗii non sifaade, tawi jooni non no arde, tawi feetere makko nden wani ko wi'etee wa wasiyagol ɗo haali non. O fuɗɗii sifaade. O inna gorko kaariijo, ko min e o bonnidi, ko min e o bonnidi. Mi wattuno ɓiɗɗo nawlan an on baali, mi watti nawlan an nagge. Ko non o yewtiri. Haa piiji ɗin fof anndi jaaku ni. Ɓe anndi ko kanko waɗi ko ko waɗi ɗoo. Kono o hetti ɲamaande makko nden. Ɓeeɗa Aadama e neene mun hetti baabe mun. Ɓe tawi, ndaarɗen tawɗen ko wi'etee kon janfa moƴƴaa. Honɗun kadi tawɗen? Tawɗen kadi ahadi kadi, hunnugol ahadi kadi no moƴƴi. Sabu kanko jon galle on, si tawii o wi'uno jooni ɓay jinnaaɗo no jonni mo lebbi 6, o iwii haa ka ɓe fotti ɗon, o artii gaa, yo o waɗu ko o faalaa, en anndaa ko honɗun waɗoyaynoo. Kono sabu ahadi ko o hunni kon, o hetti laaɓal. Sabu laaɓere ɓernde ko o waɗi kon, ko ɗun o hetti. Debbo arano on, bonki ki o waɗi kin, o wonduno e muuɗun. A anndi ko ɗun, si a waɗii ko boni, naa a wattaa tun hettaa ɗon. A wonda e mun tawa. Juuta. Kono ɓay wonii ɗon haa en anndi yalti, o feeti, ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo lutti e ɗan ndiyan. Goɗɗo yelanaaki ɗun goɗɗo. Haray mo kala yo wattano riili. Si tawii en arduno e taalol ngol, ko yo en ɓeydondir waaju. Haray min on, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.